اللهم احفظها علينا. Ya Allah, jagalah amanat itu untuk kami. يا رب لا تنزع هذه الكلمة من قلوبنا. Jangan engkau cabut anugerah dan kalimat ini dari hati kami. يا رب لا تخرج هذا الإيمان من صدورنا. Ya Allah, jangan engkau cabut keimanan dari hati kami. يا رب اجعلنا من خواص عبادك المؤمنين يا رب العالمين. Ya Allah, jadikanlah kami hambamu yang paling tulus dari kaum mukminin, yang paling terkhusus di antara يا mereka. رب أنت أمرتنا في القرآن بقولك ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya Rabb, engkau perintahkan kepada kami, jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. لكن هذا الأمر ليس بأيدينا. Tapi perkara itu bukan di dalam kuasa kami, ya Allah. أنت إذا أردت تتوفانا مسلمين. الحمد لله فاتح أبواب التوفيق لمن أراد له الخير. Alhamdulillah, segala puji syukur bagi Allah yang membukakan pintu taufik bagi orang-orang yang diinginkan dapatkan kebaikan, ومسهل الطريق لمن أراد له الوصول بعد السير. dan Allah yang memudahkan jalan bagi orang-orang yang diinginkan oleh Allah untuk sampai kepadanya. نسأله كما وفقنا أن يقبلنا. Dan kita memohon kepada Allah sebagaimana Allah telah memberikan taufik kepada kita agar Allah menerima kita semua. ونشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له شهادة نحفظها عنده وديعة يوم نلقاه. Dan kita bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, dengan sebuah kesaksian yang kita titipkan kepada Allah untuk menjaganya hingga hari kiamat kelak. ونشهد أن سيدنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا حبيبه محمد ومصطفاه. Dan kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah dan kekasih manusia pilihan dari Allah. الذي حمل الأمانة من الله فأداها حق الأداء. Beliau Nabi Muhammad yang memikul amanat dari Allah dan menjalankan amanat itu dengan sebaik-baiknya. وعلى آله الذين حفظوا أسراره من بعده. Dan tercurah atas segenap keluarga beliau yang mana mereka adalah para penjaga sirnya Rasulullah setelahnya Nabi Muhammad. صل اللهم عليه وعلى أصحابه الذين حموا دينه خلفه. Dan curahkanlah salawatmu atasnya dan atas mereka dan para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam yang membentengi agama ini di belakang Rasulullah. وصل معه على التابعين له على منهجه وطريقته. Dan tercurahkan kepada para pengikut-pengikut mereka dan orang-orang yang menekuni jalan mereka. وصل علينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Atas kita semuanya dengan rahmat-Mu wahai yang maha pengasih penyayang. أما بعد عباد الله. Dan ketahuilah wahai para hamba-hamba Allah, فإننا قد تحملنا وإياكم أمانة ثقيلة. ketahuilah bahwa kita telah memikul sebuah amanat yang teramat berat. حملنا إياها ربنا سبحانه وتعالى. Allah memikulkan amanat itu kepada kita sekalian. وقال عن هذه الأمانة في القرآن الكريم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Dan Allah Ta'ala yang memikulkan kita amanat tersebut berfirman dalam Al-Quran, sesungguhnya kami tawarkan amanat ini untuk dipikul oleh langit, oleh bumi, oleh gunung, namun mereka semuanya menolak untuk memikul amanat yang berat ini, dan kami paksa amanat itu untuk dipikul oleh manusia. Sesungguhnya manusia itu adalah orang-orang yang banyak berbuat zalim dan berbuat kebodohan. فما هي الأمانة التي تحملها الإنسان؟ Apa gerangan amanat yang dipikul oleh manusia? والتي عجز عن حملها الجبال والسماوات والأراضين. Amanat yang demikian berat yang tidak mampu dipikul oleh langit, bumi, dan dipikul oleh manusia. ولم تتحملها هذه المخلوقات الثقيلة وتحملها هذا الإنسان الضعيف الذي قال الله عنه وخلق الإنسان ضعيفا. Lihat makhluk-makhluk besar yang diciptakan Allah tidak mampu memikul amanat ini, dan amanat ini dipikulkan kepada sebuah makhluk yang lemah, manusia yang difirmankan oleh Allah diciptakan insan itu sebagai makhluk yang lemah. Amanatul ikhtiyar. Amanat di dalam memilih. Al-jibal la takhtar kaifa takun. Gunung tidak memilih bagaimana dia akan menjadi. As-samawat la takhtar kaifa tataharrak.
Dan sesungguhnya langit tidak punya pilihan. الأرض لا تختار كيف تدور. Begitu juga bumi tidak punya pilihan di dalam perputarannya. لكن أنت أيها الإنسان أعطاك الله أمانة الاختيار. Namun engkau wahai insan diberikan oleh Allah Ta'ala amanat di dalam melakukan pilihan. ومنحك هذه الفرصة لكي ينظر كيف تعمل في اختياراتك. Diberikan engkau kesempatan di dalam memilih, agar Allah Ta'ala ingin melihat kita bagaimana kita menggunakan pilihan kita dengan baik. وأعطاك السمع من عنده أمانة. Allah memberikan kepada kalian pendengaran sebagai amanat dari Allah. Allah Ta'ala berikan kalian penglihatan, itu juga amanat. وأعطاك القلب أمانة. Dan Allah berikan kepada kalian hati, itu pun amanat. لينظر كيف تصنع في هذه الأمانة. Allah ingin melihat apa yang akan kalian lakukan di dalam amanat ini dari Allah. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati sanubari manusia itu kelak akan diinterogasi dan diaudit oleh Allah. أمانة بالمعنيين معا. Dan amanat dengan dua makna tersebut. بمعنى أنها مسؤولية عظيمة، فالمسؤولية العظيمة يقال لها أمانة. Amanat dengan makna sebuah tanggung jawab yang besar, itu adalah amanat. وأمانة بمعنى أنها وديعة تعطى فترة عندك تحفظها ثم تردها إلى صاحبها الذي أعطاك إياه. Dan amanat dengan makna sebagai titipan dari Allah Ta'ala, engkau dipinjamkan dengan baik maka kembalikan dengan baik, jangan digunakan untuk yang tidak-tidak. وقد كان النبي يعجبه من شعر العرب قولهم وما المال والأهلون إلا ودائع ولا بد يوما أن ترد الودائع. Itu di dalam syair dikatakan bahwasanya tidaklah harta dan keluarga melainkan hanyalah titipan, dan mustilah sebuah titipan dikembalikan kepada pemiliknya kelak. أما الأمانة بمعنى المسؤولية فهي أمر عظيم. Adapun amanat dengan makna tanggung jawab itu adalah perkara yang sangat berat. وهو المقصود في الآية التي ذكرناها في أول الكلمة من الأمانة التي عرضت على السماوات والأرض والجبال. Dan itu yang dimaksud di dalam ayat yang disebutkan barusan, bahwasanya itulah amanat yang dipikulkan dan tidak mampu dipikul oleh langit, gunung dan bumi, tanggung jawab. ومن لم يكن حافظا لهذه الأمانة فليس له خلق صالح. Barang siapa yang tidak bisa menjaga amanat ini dengan baik, maka dia tidak memiliki perangai yang luhur. فقد كان يقول الحكيم في العرب حفظ الأمانة رأس الأخلاق. Itu para ahli hikmah dari bangsa Arab itu pernah mengatakan menjaga amanat tersebut itu mengikat seseorang dengan perangai yang indah. قال هرقل عظيم الروم قال لأبي سفيان بماذا يأمركم هذا محمد؟ Hiraql berkata kepada Abu Sufyan sebagai Nafs al-Bukhari, orang yang kalian sebut Nabi ini, Muhammad ini, apa yang dia perintahkan kepada kalian? قال يأمرنا أن نعبد الله وحده لا شريك له. Kita diperintahkan oleh Nabi Muhammad agar kami tidak menyembah kepada Allah melainkan hanya kepada Allah tanpa mempersekutukannya. ويأمرنا بالصلاة. Kita diperintahkan salat والزكاة dan zakat وأداء الأمانة. dan menunaikan amanat. قال النجاشي لسيدنا جعفر بن أبي طالب. Najasyi, raja di Ethiopia itu berkata kepada Sayyidina Ja'far bin Abi Talib لما طلب منه عمرو بن العاص أن يرد معه المسلمين يعذبونهم في مكة. Ketika Amr bin al-As datang menuntut Najasyi untuk menyerahkan kaum muslimin yang dia lindungi di negerinya itu. وقال له سيدنا جعفر أيها الملك إن قد كنا نعذب في قومنا وجئنا إليك بعد أن أخبرنا نبينا أن اذهبوا إلى الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. Maka Sayyidina Ja'far bin Abi Talib berkata, wahai raja, sesungguhnya kami dahulu diganggu, diteror, disiksa di Mekkah, kemudian kami diperintahkan untuk pergi ke Habasyah, dan Nabi kami mengatakan bahwasanya Habasyah dipimpin oleh seorang raja yang tidak ada seorang pun yang dizalimi di kerajaannya. فقال له النجاشي بماذا يأمركم هذا النبي؟ Maka Najasyi bertanya, Nabi yang kalian sebut ini apa sih yang diperintahkan kepada kalian? قال يأمرنا بعبادة الله. Kami diperintahkan oleh Nabi kami untuk menyembah Allah وترك الأوثان dan meninggalkan berhala, ويأمرنا بالصلاة dan kami diperintahkan untuk sholat وأداء الأمانة dan menunaikan amanat وصدق الحديث. dan untuk berucap jujur. فأداء الأمانة أمر دعا النبي إليه قبل أن يفرض الزكاة، قبل أن يفرض الصوم، قبل أن يفرض الحج، دعا إلى هذا الخلق العظيم الذي عرف عنه الدعوة إليه. Menunaikan amanat
adalah sesuatu yang Rasulullah mengajak kita untuk melaksanakan hal tersebut sebelum diwajibkan sholat, sebelum diwajibkan zakat, sebelum diwajibkan puasa. Jauh sebelumnya Nabi mengajak kita untuk menjalankan amanat. والذي يضيع الأمانة لا يحبه الله ولا رسوله. Dan orang yang mengkhianati, menelantarkan amanat, maka tidak dicintai oleh Allah dan Rasulnya. قال الله في القرآن ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. Dan jangan kamu berargumen dengan orang-orang yang berkhianat tersebut. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menyukai orang-orang yang berkhianat. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام أحمد لا إيمان لمن لا أمانة له. Itu dalam hadis yang diriwayatkan dari Imam Ahmad, Nabi bersabda, tidak ada iman bagi orang yang tidak punya amanat. وقد خلق الله نبيه محمد على أحسن الأخلاق. Allah Ta'ala menciptakan nabinya Nabi Muhammad dengan akhlak yang paling luhur, ورباه ربه على أفضل الصفات. dan dididik Nabi Muhammad oleh Allah dengan sifat yang paling indah, وكبر النبي بين أهل مكة. sehingga Nabi Muhammad menjadi manusia yang agung dan tumbuh besar di kalangan ahli Makkah. واشتهر بينهم لقبه الصادق الأمين. Dikenal keluhuran pribadi beliau sebagai manusia yang jujur dan amanat. هو له أخلاق كثيرة Dia memiliki banyak akhlak وعظيمة، dan juga semuanya agung. لكن قريش رأوا من عظيم أخلاقه الظاهر البارز أمامهم الصدق والأمانة. Namun di antara perangai beliau yang paling menonjol di masyarakat adalah jujur dan amanat. حتى كانوا يحفظون أموالهم وودائعهم عنده. Hingga mereka mempercayakan harta paling berharga mereka dititipkan kepada Nabi Muhammad. حتى بعد أن ظهرت الدعوة وظهر الإسلام وعاداه المشركون كانوا يعادونه في الدين لكن لا يجدون مثله يأتمنونه على أموالهم وأشيائهم الثمينة. Bahkan sampai setelah Rasulullah mendakwahkan agama Islam di tengah-tengah mereka dan didustai oleh masyarakat Quraisy, mereka mendustai Nabi Muhammad, tetapi mereka tidak menemukan orang yang lebih amanat daripada Rasulullah untuk dititipkan benda-benda berharga yang mereka punya. وهاجر من مكة إلى المدينة ولم يأخذ معه سيدنا علي بن أبي طالب. Waktu Rasulullah hijrah dari Mekkah tiba di Madinah, Nabi waktu hijrah tidak mengajak Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam perjalanan hijrah itu. تركه في المدينة لكي يرد الأمانات إلى أصحابها. Ditinggalkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib di kota Mekkah, tujuannya apa? Untuk mengembalikan amanat yang dititipkan oleh orang-orang Quraisy kepada Nabi Muhammad. ومن كان أمينا كان محبوبا. Barang siapa yang amanat, maka berarti dia menjadi orang yang dicintai. ومن كان أمينا كان أهلا لتحمل المسؤولية. Barang siapa yang amanat, berarti dia memiliki kelayakan untuk memikul tanggung jawab. قال الملك ليوسف إنك اليوم لدينا مكين أمين. Raja berkata kepada Nabi Yusuf, sesungguhnya engkau pada hari ini di hadapan kami seseorang yang memiliki kedudukan yang tinggi dan orang yang kami percayakan. قال له اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Maka Nabi Yusuf berkata, percayakan aku di dalam menjaga keuangan daripada negara ini, sesungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga dan orang yang paling mengerti. لأن الأمانة تكفي لتحمل مسؤوليات، لكن المسؤولية المالية تحتاج مع الأمانة حفظ ورعاية وعقل ودراية وخبرة. Sebab amanat itu adalah untuk memikul sebuah tanggung jawab, tetapi untuk memutarkan, menjaga harta orang lain nggak cukup sekedar kepercayaan dan amanat saja, tetapi perlu pengalaman dan keahlian dan keilmuan. قالت بنت سيدنا شعيب لأبيها يا أبت استأجره على سيدنا موسى إن خير من استأجرت القوي الأمين. Berkata putri Nabi Syuaib kepada ayahnya, meminta, wahai ayahku, ayo pekerjakan, rekrut Sayyidina Musa di dalam perusahaan yang kita punya. Sesungguhnya sebaik-baiknya orang yang engkau rekrut untuk memegang tanggung jawab ini adalah orang yang kuat dan amanat. وهذا موسى عليه السلام إنما خرج من بلدته من مصر خائفا من فرعون وملئه. Nabi Musa, beliau keluar dari negeri Mesir, kabur, lari karena khawatir dari kejaran dan teror Fir'aun dan bala tentaranya. ومشى هائما على وجهه إلى أن وصل إلى مدين وهي بالأردن غالبا. Dia pun melakukan perjalanan, nggak tahu arahnya kemana, hingga sampai ke kota Madian. ورد ماء مدين ووجد أمة من الناس يسقون.
ketika sampai di Madian, di mata air di telaga di Madian tersebut, mendapati orang-orang sedang memberikan minum kepada hewan ternak mereka. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. Maka beliau menemukan dekat situ ada dua orang wanita yang menjaga ternak-ternaknya, belum mau diberi minum, menunggu sampai orang-orang laki selesai. لماذا تبتعدان هاتان المرأتان؟ Kenapa kedua wanita tersebut mengekang hewan ternak mereka, tidak langsung mengambil mata air bersama orang-orang yang mengambil mata air untuk ternak? الأمانة دعتهم إلى هذا. Mereka melakukan itu karena faktor amanat. يحفظن أنفسهن من الاختلاط بالرجال. Mereka para wanita menjaga diri mereka tidak mau bercampur dengan yang bukan muhrim. يحفظن أنفسهن من الاحتكاك بالأجانب. Mereka menjaga diri mereka jangan sampai mereka itu terjadi hal-hal yang tidak diinginkan gara-gara bercampur dengan yang bukan muhrim. لا بأس ما عندهن أخ وأبوهن عجوز لابد لهم من العمل والشغل، خرجن للشغل لكن خرجن للشغل بأمانة. Mereka keluar, mereka bekerja, berbisnis, mereka tidak punya saudara laki untuk memikul pekerjaan tersebut, dan ayah mereka telah sepuh dan mereka yang melakukan pekerjaan tersebut, tetapi mereka melakukannya dengan amanat di dalam menjaga kehormatan mereka. الناس سقوا وذهبوا. Manusia, orang-orang tersebut, mereka memberikan minum kepada hewan ternak yang mereka punya. والامرأتان محلهما جالستان. Maka kedua wanita itu masih tetap menunggu sampai orang-orang selesai tuntas. قال لهم موسى ما خطبكما؟ Datang Nabi Musa bertanya, kenapa kalian? قالت لا نسقي حتى يصدر الرعاء. Kami tidak memberi minum kepada hewan ternak ini hingga para peternak lainnya sudah selesai, mereka sudah pulang, baru kami mulai. ما يمكن لامرأة أمينة تحفظ الأمانة أن تعرض نفسها للكلام مع أجنبي بلا حاجة ولا ضرورة. Tidak mungkin dan tidak dibenarkan seorang wanita yang amanat menjaga kehormatannya kemudian dia melupakan batasan dengan orang-orang yang bukan muhrim dengannya. وكان الحجر على الحوض ثقيل والدلو أيضا ثقيل. Dan di telaga itu ditutupi dengan sebuah batu yang sangat besar, dan prosesnya itu pun juga berat, dan itu ketika mereka mau ke sana sudah ditutup semuanya. وموسى أعطاه الله قوة. Dan Nabi Musa diberikan kekuatan oleh Allah lebih daripada orang lain. أصلا هو هرب بسبب أنه دفر واحد كذا ومات. Itu beliau tuh kabur dan lari dari Mesir, dikejar ingin dibunuh gara-gara sebuah insiden yang terjadi ketika mendorong seseorang, tidak ada maksud membunuh tapi karena terlalu keras sampai itu orang jadi mati. قال تعالى فوكزه موسى فقضى عليه وبعدوا لكن الرجال مات. Beliau ingin melerai Nabi Musa, ingin melerai kedua orang yang berkelahi, didorong yang satu tapi terlalu keras. Dia nggak menyadari kekuatannya hingga itu orang mental dan mati. فسقى لهما موسى بعد الحجر ورفع الدلو وسقى للمرأتين. Maka Nabi Musa yang kuat tersebut diberikan kekuatan oleh Allah, beliau yang membantu mereka di dalam menyingkirkan batu yang menghalangi daripada tempat air itu hingga hewan ternak bisa minum semuanya. بعد ما سقى لهن ما تكلم معه. Setelah selesai, nggak ada dialog yang terjadi antara wanita itu dengan Nabi Musa. لأنه لو تكلم معهن بيضيع الأمانة. Sebab kalau dia berbincang-bincang dengan mereka begitu, maka ini bukan muhrimnya, berarti menelantarkan amanat. لأنه فهم من خطابهن جملتين تبين أنهن على مستوى عالي من حفظ الأمانة. Di sini dijelaskan dua perkara dari dialog yang terjadi dalam kejadian itu. Mereka para wanita ini berada di dalam penjagaan amanat yang sangat luhur sekali. Mereka perhatian di dalam menjaga amanat. الأول ما ذكرنا من قول الله عنهن يحكي لا نسقي حتى يصدر الرعاء فلا نختلط بالرجال ولا نقرب منه. Yang awal tadi mereka mengatakan bahwasanya kita tidak melakukan pekerjaan kita hingga penggembala yang lain sudah selesai, jadi kami nggak mau nyampur dengan yang bukan muhrim. والثاني يقول له وأبونا شيخ كبير. Dan juga kedua, ucapan mereka yang mengatakan ayah kami adalah seorang sepuh yang sudah tua, udah lanjut usia. واجب الأمانة يحتم علينا أن المرأة لغير ضرورة لا تخرج من بيتها ولا تتعرض للرجال في الشوارع. Jadi mereka memahami bahwasanya wanita tanpa hal yang mendesak dan darurat, maka jangan sampai dia keluar dari rumahnya hingga terpojok untuk berdampingan dengan laki-laki yang bukan muhrim. فسقى لهم ثم تولى إلى الظل. Maka Nabi Musa membantu mereka di dalam memberikan minum kepada hewan ternak. Kemudian setelah pergi semuanya, Nabi Musa pun juga berteduh di bawah sebuah pohon besar. طيب موسى بلا زوجة. Nabi Musa tidak punya istri, بلا بيت. dan tidak punya rumah, بلا شغل.
dan tidak punya kerjaan. لا يدري إلى أين سيذهب. Dia bingung kemana dia harus pergi. وهذول بنات ما معهن أحد يشتغل لهن. Dan lihat wanita-wanita tadi, putri-putrinya Syuaib, mereka tidak punya pekerja untuk mereka sewa. وأبوهن عجوز كبير. Dan ayah mereka sudah sepuh, nggak bisa kerja. ومعهم مال لأن معهن غنم ومعهن خير. Mereka punya harta, punya perusahaan, punya usaha. طيب ما قال لموسى بغيتوا حد يشتغل عندكم؟ Nabi Musa nggak bilang kepada mereka, kalian mau mempekerjakan saya nggak? ما فتح كلام مع النساء. Dia nggak buka omongan ini kepada wanita yang bukan muhrim. لماذا؟ Kenapa? لأجل الأمانة. Karena sebuah faktor amanat. تولى إلى الظل وقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Beliau di bawah pohon tersebut berteduh dan berdoa, curhat kepada Allah Ta'ala, ya Allah, sesungguhnya aku adalah orang yang sangat perlu dan butuh kepada anugerah dan kebaikan darimu. أنا محتاج لبيت ولي فرصة عمل ولي أسرة أستقر معها لكن من عندك يا رب بدون خيانة أمانة. Saya perlu kepada orang yang bisa menampung saya, perlu tempat tinggal, perlu pekerjaan, akan tetapi aku berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فأسرع من أنه سقالها تولى إلى الظل مباشرة جاءت واحدة من النساء. هنا قال ثم، في هذه قال فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Subhanallah, itu lebih cepat daripada penantian wanita-wanita tersebut sampai para penggembala selesai memberikan minum. Penantian Nabi Musa begitu doa itu sangat singkat sekali. Langsung begitu selesai doa, datang salah seorang wanita untuk menyampaikan undangan ayah mereka. والله تعالى يقول في القرآن تمشي على استحياء. Dan disebutkan kedatangan wanita putri Syuaib kepada Nabi Musa disifatkan oleh Allah ketika datang cara jalannya bagaimana? Tamshi ala istihya, berjalan dengan diliputi rasa malu. لماذا يعلمنا هذا؟ لكي نعرف أن الحرمة لتحتاج الخروج من بيتها فتمشي في الشارع تظهر زينتها أو تتبختر أو تتبرج، هذه ما فيها حياء وضيعت الأمانة. Kenapa Allah Ta'ala mendetailkan sifat jalan seorang wanita solehah? Sebab untuk memberitahu bahwasanya wanita yang keluar dengan buka-bukaan aurat, nggak peduli dengan yang bukan muhrim, maka ini dia tidak memiliki rasa malu. تمشي على استحياء، مستحية من نفسها ومستحية من الرجال يبتكلم. Tapi wanita yang baik, lihat disifatkan oleh Allah, dia berjalan keluar dengan rasa malu, malu kepada Allah dan malu dengan yang bukan muhrim. ومع أن حروف الجر تتناوب لكن اختار الحق أن يقول على استحياء كأن الحياة غمرها كلها فصارت تمشي فوق الحياة. Dan ini di dalam huruf jar tersebut memiliki banyak makna. Dan lihat dipakai kalimat ala tersebut bahwasanya seolah-olah rasa malu itu sudah menguasai dia secara totalitas. فالأقرب لواقع الحال أن يقول تمشي باستحياء أي بوصف الحياة، لكن قال تمشي على استحياء لأن الحياة غمرها فصار أكثر حال ظاهر عليها حياءها وخجلها. Benarnya bisa dipakai kalimat dia berjalan bistihya dengan rasa malu, tetapi enggak dipakai ala istihya seolah-olah rasa malu itu sudah meliput segala-galanya, sudah mendarah daging dalam dirinya. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Berkata wanita itu kepada Nabi Musa, sesungguhnya ayahku mengundang engkau untuk memberikan engkau imbalan atas jasa yang engkau lakukan di dalam melakukan pekerjaan tadi untuk kami. Abuhan fil bait لما عرف أن في إنسان عمل خير مع بناته ما تركوا بلا جزاء ولا مكافأة ولكن أراد أن يكافئه. Ayah mereka yang sepuh, yang uzur di rumah begitu tahu anak-anaknya dibantu oleh seorang laki-laki yang amanat, maka ayah mereka tidak membiarkan laki-laki tersebut tidak dibalas dengan balasan. ذهب موسى معه. Maka diperintahkan untuk memberikan balasan dan datanglah Nabi Musa. حصل أبوه. Menemukan ayahnya Sayyidina Syuaib, نبي من أنبياء الله. seorang nabi. قد بعثه الله إلى قوم ومدين وقد أهلك الله قوم. Diutus Nabi Syuaib kepada kaumnya suku Madian dan dibinasakan suku tersebut. وموسى نبي لكن عادوا في ذاك الوقت ما نزل الوحي عليه. Nabi Musa adalah seorang nabi, akan tetapi di masa itu masih belum mendapatkan wahyu dari Allah. شاف وجه عظيم نوير. Nabi Musa ketemu Nabi Syuaib melihat wajah yang agung, luhur, bercahaya. فارتاح عنده وأخبره بقصته كلها منذ أن وضعته أمه في اليم وخذوه فرعون وتربى عنده إلى أن قتل الرجل وهرب منه. Begitu ngelihat wajah Nabi Syuaib merasa tenang, tentram sampai dia curhat, diceritakan semua kisahnya dari dia lahir sampai tinggal di rumahnya Firaun, sampai pembunuhan yang terjadi sampai dia kabur dari kejaran Firaun. فلما أن جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف
نجوت من القوم الظالمين. Begitu diceritakan kisahnya kepada Nabi Syuaib mengatakan, jangan khawatir, kamu sudah selamat dari kaum zalimin. قالت إحداهما يا أبت استأجره. Maka salah seorang dari putrinya Nabi Syuaib berkata, mengingatkan kepada ayahnya, wahai ayahku, sewa dia, pekerjakanlah dia. بدل ما نخرج نحن كل يوم بين الرجال هذا مؤجر يجيب المال أنا كل يوم. Yani wanita itu berkata, daripada kita tiap hari mesti keluar ketemu sama yang bukan muhrim, lebih baik kita sewa untuk orang menjalankan usaha kita. إن خير من استأجرت القوي الأمين. Dan wanita itu berkata, sebaik-baiknya orang yang kau pekerjakan adalah orang yang kuat dan orang yang amanat. طيب هي عرفت إنه قوي لما حرك الحجر لما طلع الماء. Dia, wanita ini tahu kalau Nabi Musa itu kuat tatkala Nabi Musa mengangkat batu yang besar, kemudian juga mengalirkan air, memberikan minum kepada hewan ternak mereka yang banyak. لكن كيف عرفت إنه أمين؟ Namun bagaimana wanita itu kok bisa tahu kalau Nabi Musa amanat? طريقة كلامه. Cara bicaranya Nabi Musa menunjukkan kalau Musa adalah orang yang amanat, محل نظر عينه. dan matanya menunjukkan mata yang amanat. أسلوبه في الحديث مع الأجنبية. Caranya berbicara dengan yang bukan muhrim adalah cara bicara orang yang amanat. كانت تمشي أمامه. Wanita tersebut itu waktu bawa Nabi Musa ke rumahnya, dia jalan di depannya Nabi Musa. فلم يعجبه أن ينظر إلى جسم مرأة يتحرك أمامه خاف على نفسه من خيانة الأمانة. Nabi Musa tidak suka wanita jalan di hadapan dia, kelihatan bentuk tubuhnya, dia khawatir dapat terjeblos di dalam menelantarkan amanat dari Allah. فقال لها ارجعي خلفي وبالصوت قولي لي يمين يسار وأنا أدل الطريق. Maka Nabi Musa berkata, ayo kamu di belakang saya saja, saya yang jalan di depan, kamu tunjukkan saya dari belakang dengan suara kamu saja. عرفت أنه أمين. Maka wanita itu tahu kalau Nabi Musa ini amanat. هاي يا شباب كيف نحن مع هذه الأمانة؟ Wahai para pemuda, bagaimana keadaan kita dengan amanat ini? إذا نظرنا إلى الأجنبية كيف نفعل؟ Kalau kita ditontonkan di hadapan kita yang bukan muhrim, bagaimana sikap kita dalam menjaga mata? يا مؤمن Wahai orang yang beriman, احفظ الأمانة. jagalah amanat. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤول. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, dan hati kalian itu tanggung jawab amanat dari Allah dan akan dipertanggungjawabkan. السمع أعطاك الله يا أمانة ويوم سيأخذ منك. Pendengaran kalian Allah Ta'ala pinjamkan kepada kalian sebagai amanat, dan suatu hari akan diambil oleh Allah Ta'ala dan diperiksa. والبصر أعطاك يا أمانة ويوم سيأخذ منك. Dan mata kalian, penglihatan, itu pun juga adalah titipan dari Allah dan suatu hari akan diambil dan kembali kepada Allah. الفؤاد الذي هو محل الوجدان والعقل والفكر أعطاك إياه أمانة ويوم سيأخذ منك. Begitu juga hati kalian, pikiran kalian, tempat untuk berpikir, untuk tempatnya keinginan dan obsesi, itu kelak semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dia adalah titipan. إما يأخذها منك كلها بأن تموت مرة واحدة فينتهي وجودك. Bentuk kembalinya kepada Allah diambil oleh Allah sekaligus, misalkan dengan kematian seseorang, أو يأخذ سمعك فتكون أصم. atau diambil telingamu, pendengaranmu, hingga engkau tidak bisa mendengar lagi tuli, أو يأخذ بصرك فتكون أعمى. atau penglihatanmu hingga engkau menjadi orang yang buta, أو يأخذ عقلك فتكون مجنون. atau diambil akalmu hingga engkau menjadi orang yang tidak berakal atau وقد gila. حذر في القرآن الكريم إذا رأيتم من أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم من إله غير الله يأتيكم به. Allah Ta'ala mengingatkan di dalam Al-Quran, ketika diambil salah seorang kalian pendengarannya, penglihatannya, dan fikirannya, siapa gerangan selain Allah yang mampu mengembalikan itu semua? ما هي ملكك. Ini bukan milik kamu, أمانة عندك. ini titipan yang Allah Ta'ala titipkan padamu. حرام أن تفعل بها ما لا يرضى به الذي أعطاك إياها أمانة. Haram engkau pakai titipan tersebut digunakan untuk hal yang tidak dihalalkan oleh yang menitipkan amanat dan menciptakannya. وأدي الأمانة سليمة إلى من أعطاك إياها. Kembalikan amanat itu dalam keadaan selamat, steril, dan tidak engkau nodai, kepada Allah yang menitipkan. وردها إلى صاحبها وهي بيضة نقية كما أعطاك إياها. Kembalikan amanat itu kepada pemiliknya dalam keadaan benar, baik, bukan sudah engkau rusak baru dikembalikan. فاحفظ أمانتك يحفظك الله. Jaga amanatmu, niscaya Allah akan menjagamu. قال النبي لابن عباس. Nabi berkata kepada Abdullah bin Abbas, يا غلام. wahai pemuda. عدو غلام. Waktu itu dia masih muda, masih kanak-kanak. ما هو الخطاب لنا نحن الشباب أولى. Dan kita sebagai para pemuda, ini ucapan ini tuh lebih mengena
pada kita sebenarnya. ابن عباس عاد وأقل من 13 سنة. Usianya Ibn Abbas waktu itu masih kanak-kanak, kurang dari 13 tahun. ركبوا النبي معه على الدابة. Nabi membonceng Ibn Abbas di kendaraannya. يا غلام. Nabi bilang, wahai anak, احفظ الله. jaga Allah. يعني احفظ أمانته. Jaga amanatnya Allah dan titipannya. قلبك أمانة. Hatimu amanat, عينك أمانة. matamu amanat, لسانك أمانة. lisanmu amanat, سمعك أمانة. pendengaranmu amanat, يدك أمانة. tanganmu amanat, رجلك أمانة. kakimu amanat. احفظ الله. Jaga titipannya Allah. يحفظك الله. Niscaya Allah akan menjagamu. احفظ الله. Jagalah Allah. تجده تجاهك. Niscaya engkau menemukan Allah di depanmu. يكون معك. Bersamamu Allah. يحفظك. Allah menjagamu, يحرسك. akan membentengimu يرعاك. dan melindungi, mengasuhmu يحبك. dan mencintaimu, يتولاك. dan Allah Ta'ala akan mengurus segala urusanmu. لأنك حفظت الأمانة التي أعطاك. Sebab engkau menjaga amanat yang Allah pinjamkan kepadamu. لأنك حفظت ما أولاك. Sebab engkau menjaga nikmat yang Allah berikan kepadamu. وهذا مقام عظيم من بلغه فهو من كبار عباد الله Ini الصالحين. adalah kedudukan yang besar, yang mencapai kedudukan ini maka dia termasuk hamba Allah yang saleh. وكان يقول في التحدث بنعمة الله تعالى سيدنا الإمام الحداد ومثل حب عبد الله بن حسين بن طاهر يقول ملكت جوارح السبعة فلم أصرفها إلا في طاعة الله. Itu di dalam penjagaan amanat ini berkata Imam Abdullah Haddad dan berkata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Dia mengatakan bahwasanya aku jaga anggota tubuhku yang 7 dan tidak aku gerakan melainkan di dalam hal yang mengandung pahala dan ketaatan. فكيف نحن مع حفظ الأمانة؟ Maka bagaimana keadaan kita di dalam menjaga titipan Allah? نحن أتباع الصادق الأمين. Kan kita pengikut Nabi Muhammad yang teramat jujur dan teramanat. وأعداؤه يأمنون على أنفسهم وأموالهم وأعراضهم منه أكثر مما يأمنون أنفسهم عليها. Sungguh musuhnya Nabi Muhammad, orang yang memusuhi Nabi, mereka percaya kepada Nabi Muhammad, mempercayakan Nabi Muhammad dengan barang-barang yang mereka punya lebih daripada siapapun. والأمانة بالمعنى الآخر بمعنى المسؤولية. Dan juga makna amanat dengan makna yang lain, dengan makna tanggung jawab. الأب في الأسرة عنده مسؤولية وهي أمانة. Seorang ayah dalam keluarganya dia punya tanggung jawab, dan tanggung jawabnya dia, tanggungan dia adalah amanat. والمدير في البلدة عنده مسؤولية وهي أمانة. Begitu juga pemimpin di suatu kota, di suatu negeri, dia juga punya pertanggungjawaban dan itu amanat. والقاضي في المحكمة عليه مسؤولية وهي أمانة. Itu juga seorang hakim di mahkamah dia, itu pun juga amanat. والذي بيده أي شيء من أمور الناس يتصرف فيه عليه مسؤولية وهي أمانة. Dan siapapun yang punya pekerjaan berkaitan dengan orang banyak yang dia pikul, maka itu adalah amanat besar dari Allah. قال أبو ذر يا رسول الله ألا توليني؟ Abu Dzar berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tidakkah engkau tugaskan aku untuk memimpin suatu daerah? خلنا مسؤول شوي على الصدقات على بلاد فلانية على المكان الفلاني، عطنا مسؤولية. Berikan, berikan kepada saya suatu tugas atas institusi tertentu ataupun perbuatan ataupun nafkah tertentu. قالوا يا أبا ذر. Maka Nabi berkata, wahai Abu Dzar, إنها أمانة. sesungguhnya itu adalah amanat dan pertanggungjawaban. وإنها يوم القيامة ندامة. Dan itu kelak hari kiamat bisa menjadi sebuah penyesalan. إلا من حفظها وقام بحقها. Kecuali orang yang menjaganya dengan baik dan menjalankannya dengan sebaik-baiknya. فأبو ذر ما عاد رضي يمسك أي مسؤولية بعد هذا الكلام من رسول الله حتى مات. Setelah dengar ucapan itu dari Nabi Muhammad, Abu Dzar nggak mau memikul tanggung jawab dan tugas apapun karena dia takut akan pesan Nabi Muhammad tersebut. حاول معه سيدنا عمر يتولى ما رضي. Sayyidina Umar itu waktu menjadi khalifah meminta Abu Dzar untuk memimpin suatu tugas tanggung jawab, dia nggak mau, nggak berani terima. قال له ما لك يا أبا ذر؟ Ditanya oleh Sayyidina Umar, kenapa engkau tidak mau menerima wahai Abu قال له Dzar? إن النبي أخبرني أن الإمارة أمانة وإنها يوم القيامة ندامة. Sebab Nabi memberitakan kepada saya kepemimpinan itu adalah sebuah amanah, tanggung jawab, dan besok hari kiamat itu bisa menjadi penyesalan. قالوا إلا من حفظها وقام بحقها وأنت إن شاء الله تحفظها وتقوم بحقها. Namun kan Nabi mengatakan kecuali orang yang menjaganya dan mendirikan amanat itu dengan baik-baik, dan engkau insya Allah menjadi orang tersebut. لو كنت من أهلها لا أعطاني إياه.
Maka Sayyidina Abu Dzar bilang, seandainya aku termasuk ahli yang bisa bertanggung jawab, maka niscaya Nabi pasti akan ngasih kepada saya tugas itu. لكن ما دام النبي ما رضي لي فهو أعرف بنفسي مني. Namun selama Rasulullah tidak merestui untuk memberikannya kepada saya, berarti beliau lebih tahu apa yang tepat, apa yang tidak tepat untuk saya pikul. الإنسان كلما استطاع أن يهرب من الأمانة اللي هي المسؤولية فليهرب لأن عنده أمانات كبرى هو الله يعينه على أدائها. Sebab manusia manakala dia bisa meringankan dirinya dari beban yang berat, maka sebisa mungkin dia menghindar. Namun ketika dia dipikulkan, dia minta bantuan kepada Allah Ta'ala agar bisa menjalankan tugas itu dengan sebaik-baiknya dan jaga haknya Allah. ليلة الإسراء والمعراج رجل يحمل أثقال. Nabi di waktu malam Isra wal Mi'raj ngelihat orang yang memikul beban yang sangat berat. لا يقدر على حملها. Dia keberatan dan tidak mampu memikulnya dengan benar. ثم يأتي فيضيف فوقها أثقال ويحملها ولا يقدر على حملها. Terus itu orang udah kesusahan memikul yang sudah ada, maka ditambahkan lagi bebannya, dia minta pikulkan lagi. ما هذا يا جبريل؟ Maka Nabi bertanya, kenapa ini orang wahai Jibril? قال هذا الرجل من أمتك تكون عنده الأمانة فيضيعها فيضيف فوقها أمانة. Maka Nabi bilang, ini adalah orang dari umatmu, dia memikul sebuah amanat yang dia telantarkan, terus dia masih minta pikulkan saya lagi. ويتعرض لأن يكون خائن والعياذ بالله. Maka dia menjadi orang yang mengkhianati amanat tersebut. والخيانة أول وصف النبي به المنافقين. Sifat khianat adalah sifat pertama yang Rasulullah mensifatkan kaum munafikin. وسئل عن الخائن فقال هو المنافق. Nabi ditanya siapa orang yang berkhianat, Nabi menjawab itu orang munafik. والله يقول في القرآن ولا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Allah berfirman dalam Al-Quran, jangan kalian mengkhianati Allah dan Rasulnya, maka niscaya engkau mengkhianati amanat yang dipercayakan padamu. لا تتطلب تحمل المسؤولية. Jangan kalian mencari-cari untuk memikul sebuah amanat dan tanggung jawab besar. كان قوم النبي بني هاشم شغلهم في مكة أنهم يسقون الناس الماء. Ada kaumnya Nabi Muhammad dari Bani Hashim, keluarga Nabi, itu di Mekkah kerjaan mereka adalah memberikan minum kepada masyarakat. وهذه مسؤولية فيها تعب نزح الماء وتصفية الحيضان وتقريب الماء للناس متعبة. Dan tanggung jawab ini berat sebab mereka harus membersihkan tempat air, harus menimba air, kemudian juga menjaga kebersihan air untuk ngasih minum kepada pendatang yang datang ke Mekkah. وكان بني شيبة من قريش عندهم مسؤولية أنهم يحفظون الكعبة ويقفلون المفتاح. Ada Bani Syaibah dari suku Quraisy, tugas mereka itu adalah menjaga Ka'bah, memegang kunci Ka'bah, mereka yang membuka tutupnya. يسمونهم سدنة البيت. Mereka itu disebutkan mereka adalah penjaga Ka'bah. هذول شغلهم سهل ينظفون الكعبة مرتين في السنة ويستلمون صدقات ونفقات وأشياء سهلة عليهم. Tugas mereka itu ringan. Mereka ini istilahnya kunciannya Ka'bah, tugasnya ringan, cuma membersihkan Ka'bah setahun 2 kali, kemudian juga mereka yang menerima sedekah-sedekah dari mana-mana tempat. جاء النبي يومه بمكة قبل أن يهاجر المدينة. Waktu itu Nabi Muhammad datang kepada mereka di Mekkah, waktu itu Nabi belum hijrah ke Madinah. فدخلت قريش الكعبة. Maka orang-orang Quraisy masuk ke dalam Ka'bah. أراد النبي أن يدخل معه. Nabi ingin ikut masuk salat di dalam Ka'bah. فجاء عثمان بن طلحة دفروا من عند الباب. Utsman bin Talha, penjaga Ka'bah itu dia mendorong Rasulullah, melarang Nabi Muhammad untuk masuk ke dalam Ka'bah. قالوا لا تدخل. Dia bilang kepada Nabi, jangan masuk. نحن أصحاب البيت وعندنا مفتاح. Kami adalah kunciannya Ka'bah, kunci Ka'bah di tangan kami. قالوا النبي لعلك أن ترى هذا المفتاح بيدي يوما أضعه حيث أشاء. Nabi bilang, mungkin nanti bakal datang suatu masa engkau bakal lihat kunci itu di tangan saya dan saya akan letakkan itu kunci kemanapun saya suka. قالوا أنت المفتاح بيدك إذن ذلت قريش وهانت. Itu orang berkata, di tangan kamu. Kalau kunci itu ada di tangan kamu, berarti Quraisy ini sudah hancur begitu dan akan menjadi hina. قالوا لا لا بل عزت وعمرت. Maka Nabi bilang, tidak, justru akan menjadi mulia dengan saya. فتح النبي مكة. Maka Nabi pun udah hijrah, kemudian merebut kota Mekkah. هرب عثمان بن مظعون. Maka Utsman ini dia kabur, دخل البيت حقه. dia masuk ke rumahnya خبى مفتاح الكعبة معه. dan dia sembunyikan tuh kunci Ka'bah, diumpetin sama dia. النبي يريد يدخل الكعبة. Nabi mau masuk ke Ka'bah yang terkunci. الصحابة يكسرون الباب سهل. Sahabat bisa aja mereka memecahkan pintu Ka'bah dan Nabi bisa masuk sebenarnya. قال النبي لا هات المفتاح. Nabi bilang, tidak, bawa sini kuncinya, minta kuncinya. أرسل أول واحد ما جاب. Dikirim satu orang kepada Utsman untuk datang, dia nggak mau datang. أرسل ثاني واحد ما جاب. Datang lagi orang kedua, nggak datang juga. اذهب يا علي وأتي بالمفتاح. Maka Nabi bilang kepada Sayyidina Ali, pergi samperin Utsman dan ambil kunci dari dia. دخل سيدنا علي إلى بيت عثمان بن طلحة. Maka Sayyidina Ali masuk ke rumahnya Utsman bin Talha. خافوا منه لما شافوه. Itu Utsman bin Talha ngelihat Sayyidina Ali ketakutan. أمسكوا بالتلابيب.
maka Sayyidina Ali memegang bajunya, kerah bajunya. Ayo bawa sini. هات مفتاح الكعبة. Bawa sini kunci Ka'bah. خرجوا من داخل ثوب واحدة من النساء خذوا. Maka dikeluarkan tuh dari dalam pakaian itu salah seorang wanita memberikan kunci Ka'bah itu kepada Sayyidina Ali. حمل المفتاح أعطاه رسول الله. Dibawa kunci itu ke hadapan Nabi Muhammad. دخل النبي الكعبة. Maka Nabi pun masuk ke dalam Ka'bah. فيها أصنام كثير. Di dalam Ka'bah ternyata ada banyak berhala saat itu. كان معه عود صغير. Nabi itu bawa tongkat kecil kayak begini. كان يشير إلى الصنم فيسقط الصنم. Dan tongkat itu tiap kali Rasulullah mengisyaratkan ke suatu berhala, langsung berhala itu tersungkur ke belakang. ويشير إلى الثاني فيسقط الصنم. Dan juga diisyaratkan ke berhala yang lain, tersungkur lagi. وهو يقرأ قول الله تعالى وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Dan tiap kali Rasulullah menunjuk kepada berhala-berhala itu, Nabi berucap membawa ayat firman Allah Ta'ala, telah datang yang hak dan yang kebatilan akan sirna, sebab kebatilan sifatnya itu akan hilang dan tidak akan menetap. طهر الكعبة من الأصنام وصلى فيها. Suci Ka'bah dari semua berhala dan Nabi sholat di dalamnya. خرج من الكعبة وجلس مع الناس. Begitu selesai sholat, keluar dari Ka'bah, duduklah bersama orang-orang. والمفتاح معه. Dan kunci Ka'bah ada di hadapan Nabi Muhammad yang duduk di Ka'bah itu, di depan سيدنا Ka'bah. علي قال يا رسول الله لو جمعت لنا بين السقاية والسدانة حجابة البيت. Sayyidina Ali bilang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ayo ini kunci Ka'bah di tangan engkau. Kalau engkau mau memuliakan kami untuk meraih dua kemuliaan, kemuliaan memberikan minum kepada tamu-tamu yang datang ke Mekah, dan kemuliaan menjaga Ka'bah. تبسم النبي. Nabi tersenyum. أين عثمان بن طلحة؟ Nabi manggil, mana Utsman bin Talhah, suruh datang. نادوا. Panggil sini. جاء إلى عند النبي. Maka dia pun datang kepada Nabi Muhammad. خذوها خالدة تالدة لا ينزعها منكم إلا ضال. Nabi bilang kepada Utsman bin Talha, ambil kunci ini abadi selamanya kepada engkau, tidak ada yang mengambil kunci ini dari engkau kecuali orang yang zalim. وتلا قول الله تعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Dan Nabi Muhammad memberikan kunci itu kepada Utsman bin Talha sambil membaca firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kalian untuk menunaikan, memberikan amanat kepada ahlinya, dan apabila kalian menetapkan hukum kepada seseorang, tetapkan hukum itu dengan adil. فكيف حالنا مع الأمانات المسؤوليات التي تحملناها في أسرنا وبلداننا ومع الأمانات الودائع التي أعطانا الله إياها وسيأخذها منا يوم من الأيام. Coba introspeksi diri kita, tanya kepada diri kita, bagaimana sikap kita dengan amanat yang Allah bebankan kepada kita, terutama amanat di dalam memimpin keluarga kita, anak-anak kita, ya, di rumah kita sendiri, dan juga dengan amanat anggota tubuh kita yang kelak semuanya akan kita kembalikan pinjaman ini kepada Allah. اجعل الفائدة من احتفالك بربيع الأول أن تكون أكثر حفظا للأمانة التي أمنك الله عليها. Jadikan bagian yang kamu dapat dari perayaan Maulid di bulan Rabiul Awal ini adalah engkau makin perhatian di dalam menjaga amanat ini dengan baik. واحفظ أهل بيتك. Jaga orang rumahmu, فإنهم أمانة. mereka amanat dari Allah. واحفظ أولادك. Jaga anak-anakmu, فإنهم أمانة. mereka adalah amanat. واحفظ ألفاظك. Jaga ucapanmu, فإنها أمانة. sebab ucapanmu itu adalah amanat. وإذا حفظت ما أمنك الله عليه سيحفظ أماناتك أنت عنده. Apabila engkau menjaga amanat yang Allah titipkan kepada kalian, maka Allah akan menjaga hal-hal yang kau titipkan kepada Allah daripada keimanan dan ketakwaan. وما هي أماناتك أنت عند الله؟ Tahu gak amanat apa yang kamu titipkan kepada Allah? أعمالك الصالحات. Amal soleh yang kamu setorkan kepada Allah, itu kamu titipkan kepada Allah. كل صلاة تصليها. Tiap salat yang kamu kerjakan, كل زكاة tiap تخرجها. zakat yang kamu tunaikan, كل صوم تصومه. tiap puasa yang kamu الحج إذا laksanakan, حجيت. haji yang kamu kerjakan, وذكرك لله. dan zikir yang kamu وكل tunaikan. أعمالك الصالحة Semua amal soleh kamu, هذه أمانات عند الله. itu amanat yang kamu titipkan kepada Allah. إذا حفظت أماناته عندك حفظ أماناتك عندك. Kamu jaga amanatnya Allah yang ada pada kamu, maka titipan yang kamu titipkan kepada Allah akan dijaga, dirawat
oleh Allah. وإذا رجعت الأمانات سليمة قلبك وعينك ورجلك إلى الله سليمة من المعاصي يعطيك أمانات كاملة تامة عظيمة ثوابها جزيل وكبير. Saat kita kembali kepada Allah, kita mengembalikan semua amanat titipan Allah dengan selamat dari perbuatan dosa dan noda dan hal-hal yang tercela, maka kita pun juga amanat yang kita titipkan kepada Allah dari amal soleh itu akan dikembalikan oleh Allah Ta'ala kepada kita, pahalanya yang berlipat ganda. وأعظم أمانة أعطاك الله إياها قلبك. Dan amanat terbesar yang Allah berikan kepada kalian adalah hatimu. وهو يريد لما أعطاك إياها أن لا تسمح لأحد يسكن فيه إلا هو وحده. Allah waktu menitipkan hatimu ini, Allah menginginkan hati ini jangan diisi kecuali hal yang diridhai oleh Allah. وأعظم أمانة لك عند الله تعالى هي قولك لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan hal terbesar amanat yang kamu titipkan kepada Allah adalah titipan imanmu kepada Allah, kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. فاحفظ أمانة الله عندك يحفظ لك أمانتك عنده. Jaga nih amanat Allah, hati kamu jaga, niscaya amanat kalimat tauhid yang kamu titipkan kepada Allah dijaga hingga kamu wafat dengan kalimat itu. وإذا حفظ لك هذه الأمانة جاءت ساعة الموت وأنت على أسمى وأعلى معاني لا إله إلا الله. Apabila kamu menjaga amanat ini, maka datanglah saat kematianmu dan engkau dalam kematianmu mendapatkan anugerah kalimat la ilaha illallah. اللهم ارزقنا حفظ الأمانات التي أمنتنا. Ya Allah, anugerahkan kepada kami penjagaan amanat yang kau percayakan kepada kami. يا رب إنا نعترف إليك أننا ضيعنا الأمانة فيما مضى من عمرنا. Ya Allah, kami mengakui kalau kami banyak menelantarkan amanat yang kau titipkan kepada kami di masa lalu. ضيعنا أمانتك في عيوننا. Kami menelantarkan amanat mata yang kau titipkan. ضيعنا أمانتك في أذاننا. Dan juga dalam telinga kami amanat. ضيعنا الأمانة في ألسنتنا. Kami menelantarkan amanat pada lidah kami. ضيعنا الأمانة في قلوبنا. Kami menelantarkan amanat hati yang kamu titipkan pada kami. وكنا نضيعها وننسى أنك ترانا. Kami banyak menelantarkan amanat ini dan melupakan tanggung jawab itu. كنا نضيع الأمانة وننسى أنك تعلم بحالنا. Kami menelantarkan amanat dan kami berlagak lupa bahwasanya engkau melihat dan menatap dan mengetahui kami. اللهم إنا نتوب إليك من كل تضييع ضيعناه للأمانات التي أمنتنا عليها. Ya Allah, sesungguhnya kami bertaubat kepadamu dan kami berikrar untuk menunaikan amanat yang engkau percayakan kepada kami. نسألك برحمتك ببركة هذا المولد الكريم والنبي العظيم أن تجعلنا بعد اليوم ممن يحفظ الأمانة ولا يضيعها. Ya Allah, kami memohon kepadamu berkat Nabi Muhammad dan berkat maulid Nabimu yang kami hadiri perayaannya malam hari ini, agar engkau berikan taufik kepada kami bisa menjaga amanat ini dengan baik. يا ربي ذنوبنا التي سلفت منا إن لم تغفرها لنا وترحمنا فلا نجد غيرك اغفر لنا ولا Ya يرحمنا. Allah, dosa-dosa kami yang demikian banyak kami meminta agar engkau mengampunkannya kepada kami. وأماناتنا عندك يا رب. Dan amanat yang kami titipkan kepadamu ya Allah, أعمالنا الصالحات amal soleh واجتماعنا هذا dan perkumpulan kami ini, وكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله dan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, هي أمانتنا عندك. itu adalah amanat yang kami titipkan kepadamu. اللهم احفظها علينا Ya Allah, jagalah amanat itu untuk kami. يا رب. لا تنزع هذه الكلمة من قلوبنا Jangan engkau cabut anugerah dan kalimat ini dari hati kami. يا رب. لا تخرج هذا الإيمان من صدورنا Ya Allah, jangan engkau cabut keimanan dari hati kami. يا رب. اجعلنا من خواص عبادك المؤمنين يا رب العالمين. Ya Allah, jadikanlah kami hambamu yang paling tulus dari kaum mukminin, yang paling terkhusus di antara يا mereka. رب. أنت أمرتنا في القرآن بقولك ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya Rabb, engkau perintahkan kepada kami jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. لكن هذا الأمر ليس بأيدينا. Tapi perkara itu bukan di dalam kuasa kami ya Allah. أنت إذا أردت تتوفانا مسلمين. Engkau apabila mau, engkau dapat mematikan kami dalam keadaan Islam. نشهد أن لا إله إلا أنت. Kami bersaksi tiada Tuhan selain engkau, ونشهد أن محمد dan عبدك bahwasanya ورسولك. Nabi Muhammad adalah nabimu, hambamu dan فعلى rasulmu. هذه الشهادة انزع أرواحنا منا يا الله. Ya Allah, dengan syahadat ini cabutlah nyawa kami dalam keadaan muslimin, mukminin. يا رب. نجدد لك هذه الشهادة Ya Allah, kami memperbaharui syahadat ini di hadapan-Mu, ونقول جميعا متبعين لنبيك. dan kami berucap bersama
bersama-sama mengikuti apa yang dilantunkan, ditalkinkan nabimu kepada kami. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. sallallahu alaihi wa alihi wasallam. قلناها يا رب ونحن نؤمن بها إيمانا جازما. Ya Allah, kami mengucapkan kalimat ini dan kami betul-betul beriman dengan makna dan hakikatnya. وهي عندك أمانة Dan inilah yang kami titipkan kepadamu. وهي عندك وديعة. Dan kami titipkan amanat ini padamu. احفظها يا ربي Jagalah untuk kami ya Allah, حتى تتوفانا hingga عليها. kami diwafatkan olehmu dalam kalimat itu. واحفظها لنا حتى تضعها في ميزاننا يوم Dan القيامة. jagakanlah kalimat itu untuk kami hingga engkau taruh di timbangan amal soleh kami hari kiamat. واحفظها لنا حتى تمحو بها سيئاتنا من صحائفنا يا Dan الله. jagakanlah amanat itu untuk kami hingga engkau tuliskan di dalam catatan amal baik kami يا hari خير kiamat. حافظ للودائع استودعناك Ya إيماننا. Allah, sebaik-baik ya penjaga titipan, kami titipkan titipan kami kepadamu. والأمانات التي أمنتنا عليها عيوننا وأسماعنا وأبصارنا وقلوبنا نحن في هذه الساعة رددناها عليك وأمناك إياها فاحفظها لنا يا خير حافظ. Dan amanat yang engkau titipkan kepada kami, penglihatan, pendengaran, ucapan, maka kami serahkan kepada engkau untuk engkau jagakan bagi kami hingga tidak kami gerakan itu semuanya melainkan dalam hal yang engkau ridhai. فإنا عاجزون عن حفظ هذه الأمانة إلا بتوفيقك. Kami tidak mampu menjaga amanat-amanat ini kecuali dengan taufik dan bimbingan engkau. فوفقنا لحفظ الأمانة Berikanlah taufik pada kami untuk menjaga amanat. ولا تجعلنا من أهل الخيانة. Jangan kau jadikan kami orang yang berkhianat. احشرنا يوم القيامة مع سيد أهل الأمانة. Kumpulkan kami di hari kiamat bersama pemimpin manusia واجمعنا yang paling معه في amanat. الجنة وأنت راض Dan عنا. jadikan kami bersamanya besok di surga dalam keadaan engkau ridha pada بارك kami. اللهم في صاحب هذا المجلس والقائم عليه. Dan berikan keberkahan kepada sahibul majlis dan orang-orang yang turut andil dalam majlis ini. وارزقه العلم النافع والعمل الصالح Dan المقبول. berikan kepada dia ilmu yang manfaat dan amal soleh yang kau وضاعف terima. النفع بالمجلس ومن يحضر فيه. Dan berikan ganjaran yang berlipat ganda di majlis ini dan semua yang hadir dan وبارك في menhadir. المسؤول في هذه المدينة السيد هادي وأعنه على ما حملته من الأمانة. Dan juga Bapak Wali Kota Said Hadi Al-Habsyi, bantu dan bimbinglah dia dalam menjalankan amanat ini. واجعله يا رب يحفظ الأمانة ويقوم بحقها. Jadikan dia bisa menjaga amanat dan mendirikannya dengan benar. وكن عونا له في كل شأن Dan وحال. bantu dia di dalam segala perkara dan urusannya. وأصلح بلادنا وبلاد المسلمين أجمعين. Perbaikilah negeri kami dan negeri kaum muslimin. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah.